Naimbag nga bigat, naimbag nga aldaw, kada tayo amin apo nga labas na. Katat tati pagpapatangan tayo tatta dagiti na duma-duma nga kauugali tayo, na duma-duma nga kauugali ti maysa nga tao. Kat idi agigyanak pa yung simbaan, nabayagak mo nagigyan simbaan na po. Aduman dagiti na kadkadwa tayo nga seminarians, seminarista nga dagitoy kat iso dagiti agbasbasa ti kinapadi. Ket nagadu dagiti maibingbingay da nga dagiti adalin da met apo. Ket nagpintas nagadu ti masursuro kadakwada apo. Padi da pay ket din ti dadduma apo dagiti dadduma na kadkadwa tay idi. Ato dagiti maibingbingay da maisi-share da met nga makaado ti maadal ang nangaron dagiti na duma-duma nga kauugali ti maysa nga tao. Ket kasi gayam dagiti datayo adda dagiti kanya-kanyang adda dagiti issues tayo ti panagbiag nga dagiti ti pagtaudan dagiti ugali ti naduma ket iti umuna pamilya, ken ti kagimungan nga paggargarawan nga dumakkelan tayo. Ket adda dagiti maitibnok na dagita nga kaugali ken kasta met ti puli na maminsan matawid nga kunada. Ta tayo naduma adu dagiti no maminsan ti adu pay nga matawid tayo wenno maala tayo nga ugali no dadduma nalaklaka tayo nga ma-adapt ket datay haan nga nasayat nga ugali. Nya. Adu met dagiti mabalin tayo ken mga maala nga ugali nga napinpintas ngem datay palahan nga nasayaat no dadduma ti ad-adu nga maala tayo. Ket adda dagiti plastik nga tattao. Nagmayat no kasangsangom, ngem nakatalikod ka ket nagad-adu mo gayam ti kunkunada kinyam basta kasi kuma dagiti plastik nga tattao. Ammo tayo ti magbagi tayo, plastik tayo kadimat, agdamagan tayo, tatnang iti kasta ket barbarang no mabaliwan pay. Ammo yun no dadduma dagiti ti pagbasbasulan tayo dagiti kinalaing tayo nga agsao, dadduma ti liklikod. Ay kapiman met ganyan ti tao nga isasao mo ta din awan pay panakaammo-ammo na met. Kasi kuma. Ket umuna day plastik, dadduma siguro idi nababalin nga isut ti kuwada met iti pamilya nga paggargarawan da, sumursurot ay bakit kang kaddanto ta kinang plastik nya. Ken dagiti dadduma met nga kaugali dagiti adda dagiti tattao nga kasla isu da lang ti nalaing, isu da lang ti mabigbig. Baka sobra met apo ti panakapadpadayaw na met iti pamilya na. Laeng met iti napadpadayawan ket haan nga nabalanse. Isu nga kasdiay nga no adda na idi timursurot met nga ugali di kas isu na ti nalaing. Kasdiay. Adda met dagiti kulang sa pansin nga kunada. So dagiti nga dapat balanse, balanse kumamat dagiti panaka pati maysa nga ubing panaka muli ti maysa nga ubing. Adda met dagiti kasla kulang sa pansin. Into no lumakay dan, dumadadakkel dan ket kasla at papapansin danton kasi back subject nga kunada. Dagiti seminarians idi. Ket kasdiay dagiti na duma-duma nga kaugali nagadu dagiti kaugali tayo nga dagitoy ket haan nga nasigod nga nasimpa idi dagitoy nga madmadi nga ugali iti panagdakkel tayo. Ket ti pagsiatan ti mayat met ketdi dagiti apo nga seminarians idi ket adda tay tawen nya kunkunada nga sakbay da maordenan ket adda datay ni nya didiayen pangawag ditoy SFY sama ti jay wan. Ket di panaka deformation damat nya kasdiay apo. Ket am-ammon da ti kababagi da kasdiay am-ammon da ti noksi na nya ti kaugali da. Ket di jay met ti napintas nga adalan tayo am-ammon tayo ti kababagi tayo. Tapno ammo tayo met dagiti balbaliwan tayo, aware tayo kuma ti ugali tayo. Tano maminsan ket adu dagiti tattao nga handa nga ammo nga kasdiay ti ugali da, handa ma-accept. Kasdiay. Ti importante kuma adda kuma ti panagamiris ket maamiris tayo dagiti kauugali tayo nga haan nga nasayat ket mabalin ti nga balbaliwan. Adu pay kuma, adu pay dagiti mai-share ko pay nga nasursuro tayo met ngem sumarunon taman nga video siguro na po. Ket
Kasjay, sipag gapuan ti naduma-duma ka ugali ti maysa nga tao dapat ket hanya maiwasan adda dagiti maalatay nga ugali nga han nga nasayaat ket importante di maam-ammotay ti bagbagi tayo no sino kadi nya kadi dagiti ugali kasjay ket tapno ammo tayo ti an-anadan tayo. Ket kasi nga Apo naimbag nga bigat, naimbag nga aldaw kada tayo amin Apo nga ti labas na.